Parlamentu Nasionál aprova votu pezár no presta omenajen ba saudozu eis-deputadu Marito Mota. Iha kinta ne'e, Parlamentu Nasionál realiza sesaun solene ba plenária estraordinária hodi fó omenajen no votu pezár ho unanimidade ba falesimentu saudozu eis-deputadu Mariano Fatubai Mota, koñesidu ho naran Marito Mota, ne'ebé termina ona nia jornada moris iha loron 28 fulan Abríl tinan ne'e. Família sira hamonu matan-been wainhira akompaña saudozu nia isin-mate hodi tama iha sala plenária, nu'udar vizita ikus husi saudozu antes lori bá haloot iha Jardim dos Heróis Metinaro. Reprezentante kada bankada hato'o sira-nia deklarasaun votu pezár hodi haktuir kona-ba saudozu Marito Mota nia luta iha tempu rezisténsia hamutuk ho mártir sira seluk hodi defende povu iha nasaun ida-ne'e. Exelénsia sira, ohin saudozu Marito Mota husik hela ita, maibé nia la husik ita mesak. Nia husik hela legadu fitun nian. Nia husik hela ezemplu katak foin-sa'e sira la'ós de'it futuru ba nasaun, maibé foin-sa'e mak motór ba mudansa. Ninia dedikasaun no kontribuisaun ba ukun rasik an tenke sai orgullu ba imi, ami, no Timor-Leste nia jerasaun ba jerasaun sira. Bainhira hanesan deputadu, Marito Mota sempre orgullu. No nia sempre dehan, bainhira ha'u mate, lori ha'u-nia kadáver mai tau iha Parlamentu hodi fó onra, nia orgullu boot tebes. Bankada Fretilin ho orgullu no firme hodi fó onra ba ita-nia eransa luta nian, kamarada Marito Mota. Fretilin hato'o sentidu kondolénsia mais profundas ba militantes, ativistas da rezisténsia, faluk no oan-kiak, no família boot ne'ebé laran-taridu no lutu. Maromak simu ita iha kadunan santu, ita-nia misaun iha mundu remata ona, maibé ita-nia naroman sei kontinua leno ami-nia dalan, hodi defende nafatin povu no nasaun ne'ebé ita hadomi. Nune'e mós xefe bankada CNRT, Patrocínio Fernandes, hato'o mós votu pezár hodi dehan katak Timor-Leste lakon tan figura ida ne'ebé sai ezemplár ba joven sira iha tempu rezisténsia ne'ebé luta ba ukun rasik an no sai mós defensór ba povu iha momentu eleitu nu'udar deputadu. Ita hotu-hotu lakon figura ida ne'ebé sai duni ezemplár ba juventude hotu-hotu iha tempu rezisténsia ninian. Dedika ninia an tomak, dedika enerjia tomak ba luta atu liberta ita-nia rain. Hodi nune'e, ami hato'o ami-nia profunda sentidu kondolénsias ba família tomak, ba organizasaun Fitun, ba organizasaun Komité 12 de Novembro, ba Fretilin ne'ebé lakon kuadru ida-ne'e, ba timoroan tomak, i liuliu ba joven sira hotu iha bairru Kuluhun, ne'ebé konsidera maun-alin ida-ne'e nu'udar sira-nia líder, sira-nia maun, no sira-nia figura ezemplár iha sira-nia vida rezisténsia ninian. Saudozu nu'udar fundadór ida ba organizasaun rezisténsia ne'ebé koñesidu ho naran Fitun, hodi envolve ativamente iha rede klandestina, hodi organiza movimentu juventude, nune'e hamosu konsiénsia nasionalista iha jerasaun foun sira. Nia papél nu'udar fundadór organizasaun Fitun sai símbolu ba joven sira ne'ebé konsagra sira-nia vida ho totalidade hodi buka liberdade no justisa. Saudozu Marito Mota eleitu nu'udar deputadu husi bankada Fretilin iha kinta lejizlatura, husi tinan 2018 to'o tinan 2023. Matebian husik hela feen-kaben ho oan na'in-haat, kompostu husi feto ida no mane na'in-tolu. Luciano Amaral, GMN.